Wi tid i d-ittwalin TV5, seg usentel ɣer wayeḍ, akka tikkelt-a ad nruḥ i tikkelt nniḍen ɣer tsekla, xaṭer tuɣem tanumi, TV5 ad d-nettawi akkaki udmawen n tsekla, ama d iqbayliyen, ama d imaziɣen akkaki, tikkelt-a ad nruḥ ar At Ɛebbas, di Bgayet, i d-ifkan d acḥal d anaẓur, i d-ifkan d acḥal n umaru d umusnaw. Tikkelt-a d yiwen umaru, ahat ad teẓrem i tikkelt tamezwarut, di TV5, Ṭaher Busaɛid, i d-yesnulfan yiwen n wungal di yebrir-nni yezrin, imi isemma Ashurru n yitbiren. Ad s-iniɣ i Ṭaher Ubusɛid, azul fell-ak a Ṭaher. Azul a Mass Racid, tanemmirt. Uqbel ad nebdu deg iseqsiyen, a Ṭaher, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d anwa-t Ṭaher Ubusɛid? Ṭaher Ubusɛid, yiwen uselmad deg uɣerbaz amezwaru, luleɣ deg taddart n Asraj, lɛerc n Iɣil, taɣiwant n Iɣil Ɛli, la commune n Bgayet. Xedmeɣ di uɣerbaz amezwaru 32 iseggasen, sin akin ffɣeɣ la retraite. Lliɣ d ameɣnas n la démocratie, la liberté, les droits de l'homme, en 85-nni, c'est en 92, j'ai décidé, nniɣ-as ad d-ssufɣeɣ, ilaq ad kkiɣ deg tsekla taqbaylit. Nniɣ-as ad d-ssufɣeɣ adlis-iw amezwaru. Ssufɣeɣ-d wagi, en 92-nni. Ḥebseɣ-t, mbeɛd, mi sɛiɣ tawacult, ḥebseɣ-t, tawacult-iw, en 2015, par la retraite, qelbeɣ ɣur-s, fukkeɣ-t deg lehna, yeffeɣ-d yebrir-nni, à l'occasion 20 avril 2021. Ṭaher, tenniḍ-d keččini telliḍ d aselmad, aselmad n wacu i telliḍ? Aselmad deg uɣerbaz amezwaru. Aselmad n taɛrabt. Tanga, taɛrabt i tesɣarayeḍ. Donc, tesɣarayeḍ taɛrabt, maca urǧin tesɣareḍ akkaki, keččini tesɣareḍ taɛrabt, meɛna tamaziɣt urǧin turiḍ-tt, neɣ ala? Amek i d-tusiḍ s annar n tsekla s tmaziɣt? Xedmeɣ tannant tamezwarut di Bgayet, deg useggas n 88, ɣriɣ tajerrumt n tmaziɣt n Dda Lmulud, ad t-yerḥem Rebbi. Sin akin sɣreɣ deg tlata iɣerbazen, sɣreɣ tamaziɣt deg tlata iɣerbazen, en 95. Sin akin qqleɣ ɣer lpost-iw. Ah, donc, acḥal iseggasen i tesɣreḍ tamaziɣt? Aseggas, yiwen useggas. Acu useggas i d-tenniḍ? 95. D'accord, ok. Donc, ihi, tagi d tirmit tamezwarut-inek n tira, anda akka tenniḍ adlis-agi-inek, Ashurru n yitbiren, tebdiḍ deg useggas n 90, terǧiḍ armi tkecmeḍ la retraite, di 2015 i tebdiḍ ad tettaruḍ, dɣa yeffeɣ-d aseggas-agi yezrin di yebrir. Ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-teḥkuḍ ɣef wacu i d-iḥekku wungal-agi-inek, Ashurru n yitbiren. Ma Ashurru n yitbiren d yiwen wungal du genre science-fiction cwiya, c'est la fiction seg-s, puisque le personnage, gma-s n Dda Muḥ, gma-s personnage principal Dda Muḥ, isem-is Ǧamal, yeɣra deg l'université n Tizi Uzzu, yeɣra l'informatique, yewwi-d doctorat-ines, ixleq-d yiwet n tmacint yettsikilen deg wakud, ad ruḥen ad zrin s-yis ɣer yizri s 50 iseggasen ɣer deffir, sin akin ad zrin ɣer yimal, ad d-awin akk les valeurs yellan seg zik, yellan, ara yilin azekka, les valeurs lɛali, ad tent-sduklen ɣer le présent, ad ssufɣen le présent parfait. D asugen s wazal-is, d acu akka i d-yettmektayen yiwen usaru akkenni, necfa-yas, Voyage dans le futur, quelque chose comme ça, neɣ akka? Tu t'es inspiré de ça? Akka, akken i yella lḥal, akken i yella lḥal. Yelha, yelha, yes. Donc, keččini truḥeḍ ar yizri, tuɣaleḍ ar yimal, neɣ akka? Akka, akka. D acu d-yellan deg yizri, d acu d-yellan deg yimal? Ma ulac aɣilif, sami-aneɣ-d ugar, akka, taqsiṭ, akka. Izri, ma tebɣiḍ, yesɛa aṭas i yellan deg-s d lɛali-t, neǧǧa-tent, les valeurs i yellan d lɛali-t n zik-nni, neǧǧa-tent tura, ama d tiɣawsiwin, ama d les relations gar les gens, gar les humains, ama la civilisation, ama akkit ayen yeɛnan timetti. Neǧǧa-tent tura, yebdel zzman, neǧǧa-tent, bɣiɣ ad tent-id-skefleɣ, ad tent-issinen lǧil n tura. Wa nruḥ ɣer le futur, wa d-nawi, bon, l'imagination, d acu ara yilin deg le futur, à peu près, les valeurs ad ilin ar zdat, bac ad tent-issinen lǧil i iɛeddan, lǧil imɣaren, bac ad tent-issinen, ad issinen azekka, imecṭuḥen ad issinen iḍelli, ad msefhamen, ad dduklen ɣef yiwen n wawal, ad ddun deg yizri, dans un présent parfait. Eh ben, c'est d ayen ilhan, d ṣṣenf akka amaynut, ur neẓri ara di tsekla taqbaylit, ki d-nniɣ di tazwara, d akken yella yiwen akkenni usaru s wazal-is, i d-yefni, necfa-yas, Voyage dans le futur, akka asugen s wazal-is, ahat d amaynut di tsekla taqbaylit. Tura ad nehder akkiki ɣef isenfaren-ik. Tura waki, ahat d adlis-ik amezwaru, d ungal-ik amezwaru. Wissen ma yella tura ma k-istufaḍ, aql-ik en retraite, ad d-rnun wiyaḍ neɣ ala? Ad d-rnun, ncallah, Mass Racid, yella, tella la suite n wungal-agi, ad tkemmel. U yella wungal nniḍen, ani ad d-awiɣ taqsiṭ n tgelda yeqqlen d tagduda. Mmi-s ugellid, taqsiṭ n mmi-s ugellid, iɛacen ddaw leɛnaya n baba-s. Kulci, kulci yesɛa-t, kulci yufa-t, kulci yerwa-t. Sin akin yebɣa ad iẓer amek yettɛici ugdud ɣer berra. Yeffeɣ-d ɣer berra, yeǧǧa baba-s, yeffeɣ-d ɣer berra, yettɛici d ugdud, yeẓra amek yettɛicin, amek yettxemmimen, amek yettazzalen, amek yettwalin tilufa, amek yettwalin timsal. Sin akin ad iɛic d yid-sen, alma sulint d aselway n tegduda. Donc, ad yekkes tigelda. Tigelda n baba-s, ad tt-yerr d tagduda. Akka. Waw. Wagi d ungal-iw ɣer zdat, ncallah. Wagi daɣen d asugen nniḍen, imagination ay ikecmen di talɣa n politique n tsertit, d akken, twalaḍ, tsemma, yelha, tella la fiction-agi, du royaume à la république, iḍ-d belli kečč telliḍ d ameɣnas n tegdut, n izerfan n umdan, donc twalaḍ akk annect-agi, u ahat d asirem-ik i tebɣiḍ ad tesbegneḍ d akken a wi yufan, di tmurt ad nuɣal ad nleḥḥu ɣef ubrid n tegduda, la république, neɣ akka? D asirem-iw, a Racid a gma, d asirem-iw, ncallah. Très bien. Mi keččini, a Mass, a wi yufan, tenniḍ belli telḥiḍ-d akka kan amecwar d tmeɣnest icudden ar tugdut. Ḥku-yaɣ-d akka fell-ak akka, amek i tebdiḍ, ma la telliḍ deg wabad ikabaren neɣ d imussuten, ḥku-yaɣ-d akka fell-ak ugar, bac ad k-nissin. D aneɣmas, amussu adelsan amaziɣ, le mouvement culturel berbère, en les années 80. Sin akin, tjerrumt n tmaziɣt, la lemdeɣ tamaziɣt. Ffɣeɣ-d sina, sɣarayeɣ akka les cours du soir deg taddart-iw, deg xeddmeɣ deg Induz, deg xeddmeɣ, sɣarayeɣ les cours du soir, sɣarayeɣ tamaziɣt, timeddiyin, timeddiyin n wass. Dak ikcem-d le multipartisme, ikcem-d le ukabar du RCD, anida i ufiɣ iman-iw deg-s, parce que, akken i s-neqqar imeddukal-iw, j'étais RCDiste avant même la naissance du RCD. Avec ses pensées, avec sa vision de sa politique, ufiɣ iman-iw deg-s, ufiɣ iman-iw d nekkini i yellan ilaq ad iliɣ deg-s, kecmeɣ ɣur-s. Mbeɛd sin ttaruɣ-d akka kra les articles deg le terrorisme, tugdut, lweqt unat. Taki d tadiwennit kan tamecṭuḥt i d-newwi akked Ṭaha. Tura ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik n taggara, Ṭaha. Awal-iw aneggaru, a Mass Racid, ad d-iniɣ tanemmirt i yigad d-itebɛen tadwilt n TQ5 TV ar tura. Ad iniɣ afud igerrzen i yigad yettarun, i yigad i yebɣan ad arun. D akka i d-nusa taggara n tadiwennit-agi, s imeslayen-agi ineggura akked umaru Ṭaher Ubusɛid, mmi-s n Yiɣil Ɛli, i d-yessufɣen yiwen n wungal s wazal-is d asugen, une fiction, ara ɣ-yawin ar yizri d yimal, le passé dans le futur, win imi isemma Ashru n yitbiren, yeffeɣ-d di yebrir 21. Mazal ad nuɣal ɣur-s asmi ad d-yesnulfu ungal nniḍen i d-yenna, mazal ad t-id-tebɛen wiyaḍ. Isya ɣer din, isya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.